Ni metha ya Nteto ya Weru Thaa Mugwanja inkugwate ugeni mbitagwa Christine Wanjeru na umundi iri tariki 8 cia mweri wa Mugwanja mwaka wa 2021 na ni nyuma ya muci umugukinyakira ko kya umundi na kwaga mweri wa mwendo wa muci uyu uriuga unenkire mweri uti wao na muyabisema mochari enu mamera ati mweri wao unenkanirwo kungi na wathie kuthikwa. Mwandiki wetu wa Nteto ritamwaniki na kujirite ikarikarire na atutumira Embu level 5 varia family imwe ithiire guoca mwiri wa mwendwa wao nuati kwithira uraverwe andu engi na kuthikwa. Family ino ni akuma mwena wa Gatundu kia Manya guku tweterera mwiri andu nikwa mararuta miri yao na wetu tutiraguona twarigwa atiriri turerwa yanga iso twacoka kwirwa mwiri gutire. Kasirika sana, inashindwa sasa. Sisi tutaenda wapi? Tutaenda wapi bila mwili? Chakula iko kwa nyumba, tulianza kupika saa 10. Tumekasirika bado, mimi hata sitaki, mimi nimekasirika. Nerwa thina ni ndui nginyagia riria mona andiki ya movoro. Lakini sasa tunaomba kuambiwa ati kuna mwili imepelekwa sijui Gathangariri. How? Then they're telling us 5 people wa familia wanafaa kuwa hapa aji because they know what they are doing. Wanaweza tupatia aji mwili ya mtu mwingine tuende tukaziki. Kuuliza wanatuambia tunawathreaten. Tugoje kuringana na medical superintendent wa thibitari uyu niwe Daniel Mugendi arauga ati ni mambiritie mutaratara wa kwina maroto andika nigetha mabote kuthikuria mwiri ucio marena documents no koma matinorio ega aria maroririe matire makini muno kuroria mwiri ucio nikio gitumi mocira mwiri otaguo. Ngiripotera Weru TV kuma kaunti ya Embu mbitagwa Rita Mwaniki wa Musiri. Njori ncheke ya Gembe North ni mauritie a siasa mantere inu ni matigie kugira na migambo ya gucucera nuntu yaomba kureta ndua na nkinya ya kugukania mugongo wa kuruma mariuga ntukuni ciarua ni kuonekanite migambo ino iria makuga ni ugwati umunene na kuria siasa na athingati mao ni maumaniri siasa kurumama kurukini mauritie nkinya a siasa ma iti ichingi kugena ukiri na kuria Kenya monde matigetikire gutumirwa kinonjerano iriku kiri mishemanio ine siasa kureta ndua. Nicholas Chabari na ripoti inu. Kuromba kiria tongeria bonde baraba kuromba itebia MP vya councilors manga senators manga kinyanga bana igwanjuri enchekentere eche antobeto siasa baithirwe bakeiga athiri muno igitareto rekirete ere kampeni kinya igwethirwe imathikoni kana ebiatho bya bakuthondeka abegi siasa batikaithirwe bakiringa siasa acha kwathurana anto obaigembe kana banthiguru ya Kenya ayonthe rabye bae bakireta athiri na bakireta batekurumana nonto bonde ne anto bagunto kumtu nyabara bakuthi imechemanioni na baranga na bakirwa igibura awegwengo akwenda nkaera kinyana betu banu bariana ndwa kampeni asie yana ikati no ntwitwetete kampeni ne 2022 baringe kura yona umena jaja wikazira na anto batio baike ntukemwe kumanyomba ya Njori ntere chandolere ya Gembe North Betan Class Miari yeo kumumeneria nuntu wa gwikira stima ntere cia kano joka arugitagaria ria weri ya kurombera antuma kano stima tikuga atiga kurwa nawe ni baria augite mukenya wonde etukumekanya kanya kawe nturani no arombe mirandi ino ya uthina mbere Martin Mugambi na riboti inu. Njoka atariritie muntu wonde ori kaunti ya Tharaka Nithi na ari no boti na bateri gutigira kureta gintu kiaga kiri kaunti nu kenda tigira gukiria kaunti amwe na karibara bari kaunti ni enu. Leu anybody from this county no aretere anduma county into imbega whether you are elected or not elected magwatana na mamangi makina leta into kugwetu Bobo nyuma yake kugwata nchengo indito kuma kiria regani bake nuntu bwa wirane bwa ukethro ina ability ya kugira stima taburia ngira stima nkeresha tari umbugite guti party ya Tharaka Nithi ete student makwa na nau mari gutena stima kogu ndirana thi Nairobi gucwa stima kenda wa party onde ya Tharaka Nithi igana cio bure bukuboteka muntu akaiciria ni wero wawe nkuruta guti wero wa muntu nkuruta
muthia augite atongoria na nkinya aturi bara baina uboti babateri kugwatanira na antu bara batena uboti kenda kuretera akari ba kaunti ya Tharaka Nithi into mbona tubati kurutha ni kugwatanira karia gatena binya gaukenagia na into lakini muntu wa mama atikambure mage maria makuruta wira na muntu atikaro kurenga njara na bile university Tharaka gote muntu ambirite ne mebire nabo. Kiripotera Weru TV kuma gicigo mbunge kia Mara mbitagwa Matini Mugambi. Ikundi kimwe kia wandi ya kisima na rietua buju CBO ni kibesanite itikiri masukuru mantere ino ikundi kiu kiriuga kirudite utedio uyu kiri masukuru mama nyuma ya kubewa utedio ni kia magia kumenyera moditu wa ngerendari na kiri mambura mama mabishama ngerendari ni mamenereti antu maria makubidukira meditu unture makuga ni madukangitie banene meditu enu wakiuga nkinyagia arethi makethirwa makengeru anontu makudukangia meditu enu mawira kirigia na Nteto enu. Ikundi kia mbujo CBO ndene ya kisima wondi kisigone buri ne bagitete mambura ya koja na itebya ndesi kire masukuru yara bathiorokirete mubango jara bagitete nyuma ya kwamukira uteithio kuma kire Ngarendare Forest Trust na ntuku ya narua gukari kia thoge kinene muno kia mbujo CBO kira mweshimiwa kwijite officiate Ngarendare Forest Trust ikiaja na desk ke schools chiri around ya jojo ira mweshimiwa supportete muno kwa skuru cietu ire around ndene mbujo CBO Kalimba mbujo na Ndurumuru ngocokeria trust nkatho no tubago tu support batu turi committees onde mutongeria wa ekuru ndene ya mbujo CBO na ndene ya Ngarendare Forest Trust ituonete maciara ja maingi muno kuma Ngarendare narua Mr. Dikiri ejete kuona maskuru jetu ya kisima cluster ya kewa deski ira ifanditwe na CBO eje kumania na gintu kira bona kuma mwitu ne juria membo amwe na atongera bagikundi kiu ni barombete thirikari gutonyera na gutigira nkusania cietete na mbere na gutiga into bya mbeca gathumba mwitu ne jubithukitwe igita kwa igita ni kuthira mu mwitu ju je na une bobo nene kire akari lakini tuwe na antu batuthangikitie aja gaitigetu ibete thina kiba utwe batuthukangiria into bire bio turetera mbeca iri kuthomithia ana betu na itukumuromba ntuku ena arua ethira kinya igwa president ete atonyo bicine president amake sure there kuoneka ndene Ngarendare Forest kuromba ke bara ba outside the trust iba support initiative area na ba support ngugeje boega muno na bara na bara itengueku ito baromba kwa heshima kuu iba menyere mbeca revenue zere kuma ku ikendaga ni arungamite mukuru wa gutucokaniria na masai iria uria tukomba kurungama na ara tuonaga into bietu kuma mwitone tumbe kubiona o uria turona na ndene mwitone ju tu riu baithangirie turubuiu tukwira rifu bala bakwija mwitone jaba bakathukangaia miundo misingi iria tariba kwija kuona ugwatanire na atongeria bara bangi bakuma Laikipia batige gutwikira asara ndene mwitu jo nonto ijo tethia na baba ingi muno mugambire ndikire urene mubungu wa bori na uro kuri mugeni wa giteo kia thone kiu na meneretia nene nyange bara ku bari makaunti mutori ya Laikipia na gutonya kunyange mwitu jo kare ruari tigete nyomba imwe gwetu mwanki na kuthira buru gutona ku gintu kuwa na ito kare twikire amani antu bakuma Laikipia mwankera nandi bambirite kura meari yanto kuthiukia intake cia roje na nandi baraithie nyomba ya bwana Chali na Chali huu kinyethe na imuchonko andikite antu baba ingi bakuma Laikipia tigwetu kwa hiyo turamenya nandi baba kuthithia operation na tutetikiria kairi antu bara Laikipia kare ni na Laikipia antu babore tukale bore na 2% jweto 90% tuchunge sisi wa Meru. Nkiripotera Weru TV kuma mbunjo kisima gisigone kebore mbita mawira kirigia hatu kikanya tunoke banini tukadhinwa kuni nguchoka na Nteto nkuruki.
inya *812*969# kugwata kadil jasikiza tuni yeku. Mambo, najua niko na kalon kako. Nakumbuka tu nimeona tu simu yako nikajua ni kalon. Lakini kuna kadil nakafanya hii wiki tu. Hata nitakupigia simu nikiwa katikati ya deal. Unajua siwe peke yako na didai loan, kuna banks na nidai loan. Hata saa hii tunaongea hivi tu saa hii. Wamenitumia message na wewe pia ukanipigia na najua ni loan. Hiyo deal nitakupigia nikiwa katikati ya deal. Niko na kadil. Hata ukisikia nikikaita kadil, ni deal kubwa na utapata pesa mpaka unipee change. Hii wiki tu. Nakulipa tu hii wiki tu bro. Chill. Ni chill tu. Inya *812*969# kugwata kadil jasikiza tuni yeku. We sing happy birthday to you, and may all your dreams come true. Na watu wirwa Weru FM kwitha wena birthday ku tutenjeshia wiki katokuwa tobinira. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Weru FM, happy birthday to you. Betawa rogafiti ondi anga murere nani wana ngoi na ijanduzi nko wishi gekundri nditanaria ngoi na gekundri ya banda murere kanko wishi Weru FM. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Weru, happy birthday to you. Marito mbetanja njimuti kana katero kana muita bedrandere ndo muriria kundi na Kristo andi nanko ishi Weru FM. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Weru, happy birthday to you. How old are you now? 4. It's our beef burger and chips, the chicken legs. Ombe kudhidirio byaku bya nguku au biashara ene. Twathomithia course ya spinning. Ni mwari ombe ndene ni wa gwita ruraya. Ni cute. Ya lapre. Kundu area. Ali baite. Ali. Nandi no uchionere na gukenera mibango ina mwago na nkanya amona Nteto chia Weru TV Kirizuku Channel 39 Umamundune Weja Werune na Weru TV Rumuri Duamiro. Guys, Kadhu. Yes. Ija. Joy motu jore kwa turugera narwa. Mtujo ndakurite tukani na arakaja. Jojo na kinyama no. Ai, lakini okama. Twakuretera mtu wa Afya Plus. Afya Plus. Joy motu. He, juna mwanga vitamins na minerals. Andi ndeborugere. Kutegewe komborekete. Afya Millers Cooperative Society Limited athonde kiba mituka de tunege tumero nande bakureterete Afya Plus mutujo ankima jongeri vitamin na minerals ya kuguna mwiri jwaku nankimere na shamaja boibo ikinyendukene kana supermarket rere kwena agwe wigurire mutujo ankima jwa Afya Plus umadrenja ya kuwinge yegekeno. Our Afya, our pride.
Hatuthie na mbere miaka iri mithiru thirikari ya Meru ni ameneriwe banene nontu wa kugura matangi ma kurithiria maginyo ma milioni 1 hatanta inya urithi uyu wa maginyo bamwe na ugu ni wonekanite gukuciria antu engi maria makuga ni makuona baita inene muno kumania na urimi uyu maginyo mamano wa irio chendethia mbore ya migunda na kinya kungi makonyo ni makuthondeka maguta makubaka uthiu turungirite mama are mama maria marithite maginyo na kirimu ni thabu enene iki ni gicunci gia kairi kia rugunururu rwa mwanya mbeca rukone Sharon Kamathi Mutiga no kumantere chankomo tiania ni murimi winto kathumba birani amwe na mainyo muthemba yo black soldier fly ndi murimi wa ngorwe ngoko sama yethera nende yakire into bira bikwithira organic waste products yoba kwithira ye waste ngorwe waste ngoko kana waste ya irio bia riko kinya matunda ya ori mboka chiori no ire area igakura ikanende maginyo ya manene na ututariria kwithirwa chinyobi ni vya kuravivia ya muno vya ngoroe nguku makoyo ende gya gitumi nkuruki ni ati kinyano withire ukire ya owewe ngwa ya muntu maginyo ya nende iyo irio vya nguku na ngoroe na samaki na kinyanto alafu maginyo ya no romi nguku na ngorwe na samaki ya live kana ukaumia waumia it has a longer shelf life ukaumia ukapack mkunie na igakara ukaroma kiampala na tutariria urithibu ibwethera bwitethera kianene kinyotira rukora rukwithira rwita yawa rute kwithira nende rukiuraira kiboleone ende no ruthire rukialuka kwana kutuika into bingi jiririe urimi bobo maginyo no twa ontethia to recycle my waste no to kwithira kwina thina waste products mundene na utemenyana ugekia waste utika waste uyonthe mundene nende maginyo ya yentethia ku recycle my waste na kinya kugita cost ya irio bia ngorwe na nguku na samaki na tutariria kumania na gram imwe no tulilwa gram imwe kala cha BSF no iko kilo 2.5 cha lavi nende na chita chichara na mno in 15 days chumya biele kumarawa kalokiankala wena maginyo yako tinyo bimono biethira kinya biekurana okwa na binge kwithira kinya biekuya bitakura antubra utuira kikwete na kemoyo utikyo kithera kita yawa endeke process yo the black soldier fly farming ute waste into beyond they bitumika ngikwete pupil shells maginyoyo ngoa noko na biofertilizer au nende ute wastage at all rutere rungi rumiro Timotheo mutugi murithi kinyawe na kwithira kiretha kimainyo ende ti muthemba yo BSF neo black soldier fly yeri kwithira kiretha kwa ni Sharon kira tuithia turitha mainyo type yetu wa silkworm tuithia two type lakini kira tuina kiotha hii kira gigwitwa eri na kirija kamatija caster ikio turithagia nandi caster imbariki matia mbariki na tutaririe tumikiakie kwithira yukumakira urimi bu ne kumania nwe kona uti antu babaingi bakwithira bakiritha kia mainyo na nara kuonde omba kwithira yukumaira kire urimi mayani kaua na kinyabweria na tirimayu ni thoko tiena antu bakuririte nguine u kuria twejire twakira turia nani nuntu turita wataki majani akuru boyulino utino ndakaikona gotonyera watakiria akuru boyulino na nenda katwageria utonya tuketha industry cionthe twikiri mbro iro twathganirie tumba kwambira industry yetu atia ira tuketa nayo twi antu ba bethi na tukamimbuild na witana mbere no tutariria mathina ya rabethirite bakiona kirurithi wakinyo kya mbere kira bambiritie nakyo mbere ya bethira bakialula rutwiro twarithagia kinginyo gietawa momberi kinginyo kiu kiarijaga mataratari change yetawa mataratari yo muchunku mati tajange ukona jara around yaja itwayukirie umiaka iri tukingangana kinyo kiu mbere ema nuntu nani batwi itukwenda kinya untu bububwa ko tugekira jakakua tota tukagira mbe wengi
rimwe mateja kaura burithĩtie jojuri nyomba ando kwenda kinya maguru manginyo ngiri ite mateja kathira antu bateandite ko twakinya mo tukarungika tukera antu twande mati ni twakinya twafandia antu kwanda mati kuku ndene South Inindi tuko bafandi ugeta kugira mbewe mati antu ibakurire no ntukikira benda imbecha nande gwakinya mo twika tugachinjira utwiro kairi mutugi na utwiro ya urethi wa chinyo bingi inyake kena uguni mwanya arotigyo kithera kita yawa na ibaichona rento mwanya kuma kitinyo bi video kinyamiri kikinyo special mono ikiamuthemba kikinyo kina process indifferent na kikingi kinyo kina ndiki arena kithingata process ya marabutia kikauma Ankara kijeraba kijandoti hiyo ndio process kuma unande kikamarabutia jaburuke nande aratuthitherie biashara muno ni aja gikuma ki lava stage kikeja pupa stage kigekira tunyamu tukari utunyomba tatutukonyo tumibira toraundi nande au niyo itawa silk niyo itawa kokuni unande geta gigaititha iwaru kimatuka gigaita mata kia matuka weru nuntu gikura gikunyira gikwenda gwita ki next stage nigiukira predators kono mwanka gitithe nyomba uragitiriwa nande in process ya kuthithia guchitha iro kithithia ruri iro silk ko India isilk batu tuthithia mano na nonto batena nende industry kana factory yotira kinyoki ikikwithira kikirita wana koninto mwanya na tutaririe bethire bakimenya ni vya kurefi bia muno bya makuyu ne biethera biena lewe nkatha kinyankurukia bira byumba kwithira bikiura wathokone the processing to ya kumenya nande antu beyite urithire ba makuyu ni tuthithite testing nyingi muno na ne kira turithia papa seta ya turithia thai tutikurithia ya kwendi turithia ya kurera makuyu yetu ondu turamenyere ni alternative source ya protein watanira no ni Phineas imana ntuko yaru kirechunte kia bidhato na kemuthia kirono ruro mwanya mbecha rukone.